Horas ma di hita saluhutna, di hamu angka damang dohot dainang. Pajumpang ma hita muse rap dohot video nami di tingki on, di na laho mangurupi hita mangantusi hata ni Tuhanta, i ma epistel di ari Minggu tanggal 23 Februari 2025. Andorang so pasahat hami, jumolo ma hita martangiang. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Jesus Kristus Tuhanta i. Amin. Hata ni Tuhanta na tarsurat di Psalmen bindu 37 ayat 1 ro di ayat 11, hujahahon ma di tongatonganta. Ende sian si David. Sai unang ma mohop ateatem mida angka parjahat i, jala unang mangiburu ho mida angka siulaon hajongkingon. Ai doras do nasida sabion songon duhutduhut, jala marmalosan nasida songon tumbur ni duhutduhut. Sai marhaposan tu Jahowa ma ho, jala ulahon na denggan, ingathon ma tano i, jala radoti haburjuon. Jala halomohon Jahowa, jadi lehononna ma tu ho pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahowa, jala haposi Ibana, asa Ibana paturehon. Jadi paulluponna ma hatigoranmu songon hatiuron dohot hapintoronmi songon tingkos ni ari. Pasombu ma Jahowa, jala Ibana paimaima. Sai unang mohop roham mida jolma na mardohar dalanna, mida baoa siulahon getegete. Otapi rimas, jala tadingkon mohopmohop. Unang sai hamohophon tu roham, ai laho tu na jat do i. Ai sai na siap do sogot angka parjahat i. Alai sai na teanon ni angka na manghaposi Jahowa do tano i sogot. Tongkin nari ndang disi be parjahat i, jala ia ditingkir ho ingananna, ndang be jumpang. Alai sai na teanon ni angka parlambok i do sogot tano i, jala hailashononna hinadeak ni hadameon. I do ianggo sahatna. Huria ni Tuhanta, damang dohot dainang, di tingki on molo taida do angka perkembangan naung sahat jala boi do tapangkilalahon di lingkungan na jumonokta, angka amang inang, hira na so adong be nuaeng na olo mangaturehon, manang hira na so adong be nuaeng na mangaturehon, manang di na laho paingothon, ala ni hinadeak ni angka hajahaton nuaeng na taida di humaliangta. Taida ma nuaeng songon dia do na angka perkembangan ni na masa on. Adong pe na manangko, ndang piga be olo be na paingothon. Ala ni aha? Olo do gabe terancam nyawana. Molo adong mangulahon angka ulaon amoral, godang nama jolma mandokkon, ai hira na so hea do ho mardosa. Lok ma disi. Ai lok ma imana manaon. Godang nama nuaeng on na so peduli tu angka lingkunganna ala ni hajahaton i. Jala biar do roha ni jolma nuaeng di na laho paingothon. Angka damang dohot dainang di hita saluhutna, alai anggo hita songon halak Kristen, nian unang gabe sarombang hita dohot nasida. Molo pe angka partingkian on, songon i nama angka pangalahona, ndang boi be paingoton, bahkan gabe nyawanta terancam, alai unang gabe taihuthon nasida marlomolomo ala ni parangena i. Godang do tutu di angka partingkian on nuaeng na gabe hira na tiruan nama parange nasida. Alai idaon do nasida melenggang manang marlomolomo, ndang adong na paingothon, hira bebas. I do mambaen lomos rohanta. Sai hira na gabe on ma sitiruon, sai hira na on ma na sintong. Taida ma, godang ni angka parjahat nuaeng na mangulahon angka na so ture, alai gabe hira on nama na tumingkos. I do biarna, molo sanga on dipaloas, angka sundut na umposo pe, gabe olo do marguru sian angka parange nasida na so denggan i. Ai boasa? Ai didok do na, Ai haru sian unang i diulahon do hajahaton. Bereng ma, mamora do nasida. Bereng ma, angka na mangulahon hajahaton i do nunga tarida di angka loloan. Angka na mangulahon hageduhon i do nunga dipangke jolma dohot angka na asing. Ujungna, godang ma angka na ringgas, na burju, na mangulahon na denggan i, hira tartanom, manang ndang tarida angka ngoluna, ala dihasesephon do na angka na niula ni tanganna, dihasesephon do angka parangena na denggan i. Huria ni Tuhanta, damang dohot dainang, boha do tutu? On do na ingkon siulahonon, manang on nama na gabe sitiruon? Di turpuk on angka damang dohot dainang, i ma na disosoi hita, asa unang mohop ateatenta mida angka parjahat i. Jala unang gabe mangiburu. On do memang na sai jotjot. On do memang na gabe mambahen hita gabe hira naeng madabu tu angka nasa hajahaton i. Ala boi taida songon dia angka parange nasida i, hira na solhot do na tu angka sintasinta ni hita halak Batak. Ba disi do hamoraonna, dapotan arta do ibana, molo pe ala ni hajahatonna. Hasangapon pe na, boi do na marhitehite angka ulaon hajahatonna i, berengon ni jolma hira na sangap ibana, ai mardomu do, dung adong hamoraonna, dipasangap jolma ma ibana. Jala boi do muse berengon di angka hagabeon, boi do ibana ala ni hajahatonna, ba piga pinomparna. Sude i na on angka amang inang, molo sian pangantusion na sala, boi do on gabe ditiru jolma. Alai hata ni Tuhanta mandokkon di Psalmen on, unang mohop ateatem, jala unang gabe mangiburu ho ala ni hajahatonna i. Dison ma angka amang inang, naeng tangkas hita, asa taorom dirinta, unang gabe tor mangihut hita di ala ni hajahaton nasida. Molo pe na songon na gabe bongal goarna, boi songon na tenar goarna, manang berpengaruh ngoluna, alai sotung. Ala ni aha? Angka damang dohot dainang, nunga dipatudos nasida, ai songon duhutduhut do nasida. Na doras sabion, jala marmalosan nasida songon tumbur ni duhutduhut i. On ma gambaran ni angka siulaon hajahaton i. Molo pe na songon na godang nasida berengon di angka penampilan manang di publik, manang mangalehon silehononna, alai anggo ala ni hajahaton, ingot ma, songon duhutduhut do nasida na doras sabion. Boasa ingkon dipatudos songon duhutduhut? Ai duhutduhut i songon gambaran ni parngoluan do i. Satongkin dilehon do partingkian, alai ndang na gabe marguna nasida. Saleleng nasida dilehon mangolu, patuduhon do na songon dia parange nasida dohot kemampuan nasida menghasilkan songon dia parbue ni ngoluna na so denggan i. Alai unang gabe mabuk hita. Unang gabe tatiru. Ai ndang marparbue nasida tu ari hasonangan salelenglelengna i. Ai holan parsatongkinan do. Ai malos do nasida muse songon duhutduhut i. Rahar do muse, ndang adong gunana. Antong angka damang dohot dainang, aha ma naeng siulahononta molo hita pe hape ndang gabe mangihuthon nasida? Molo pe porlu do di hita hamoraon, porlu do di hita hasangapon, porlu do hita nang di hagabeon, porlu do hita tenar, porlu do hita ditanda jolma. Antong aha do na naeng siulahononta songon halak Kristen hita? Naeng do disosoi hita angka amang inang marhite turpuk on, na parjolo pasahat ma tu Debata. Bukan berarti gabe pasif hita, manang gabe holan hohom hita pasahathon tu Debata, manang tadokkon, saguru tu Ho ma Tuhan, manang Ho ma Tuhan tusi, daong. Alai ingkon dohot do hita mangula, ingkon dohot do na marhite ulaonta i parbuena pasahat ma tu Debata. Ndang na holan paimahon hita, ndang gabe so mangula. Alai ulahon ma na tolap gogom, ulahon ma semampum angka parange na denggan mangihuthon Tuhan i, anggo parbuena pasahat ma tu Debata. Na mangihut na paduahon angka damang dohot dainang, martahan manang manahan ma hita di bagasan haserepon ni roha. On do memang maol tapertahanhon, boha do na halak Kristen di bagasan haserepon ni roha manaon saluhutna angka na masa. Unang gabe mora hita nuaeng patuduhon angka ambisinta. Ahu pe boi songon i, ndang holan ho. Irimpu ho, holan ho boi mamora, ahu pe boi do. Alai tujuanna nangkaningan holan hamoraon i, ujungna gabe mantak dosa, gabe godang angka parungkilon na ro tu ibana, ala ndang dihaserephon ibana ngoluna holan ala ni hamoraon. Taingot ma angka amang inang, tujuan hidup kita apa? Ndang na holan mengejar hamoraon di portibi on, alai mengejar hamoraon di partondion. I do arta na so olo buruk, i do arta na hot ro di salelenglelengna. Antong marsigulut tusi ma hita, marlumba tusi ma hita. Unang holan arta na di hasiangan on tadudui, alai argahon ma tong arta hangoluan marsogot. Boha angka amang inang, sala do hita molo mamora? Sala do hita molo sangap? Sala do hita molo marhagabean? Daong. Boi do sudena i. Alai so tung gabe sala motivasinta. Unang gabe sala tujuan hidup kita. Ndang na gabe holan mamora. Alai mamora boi, alai unang halupaon Tuhan. Mamora ma hita sian dalanna, ala karejo hita dohot kegigihanta mardonganhon Tuhan. So tung lupa hita tujuan hidup kita, ndang holan ala ni na di hasiangan on. Na patoluhon ma amang dainang di hita saluhutna, fokus ma hita tu Debata. Na patoluhon angka damang dohot dainang, fokus ma hita tu orientasi hidup kita. Molo pe otik dapot hita di tingki on, tahasabaphon, tahalashon ma ala ni Tuhan i. Fokus ma hita di pardalanan ni ngolunta on, ndang na holan mangalului arta di hasiangan on, alai dohot do hita mangalului di arta na ummarga i. Antong angka damang dohot dainang, unang gabe mabuk rohanta, unang gabe mangiburu hita, molo pe tabereng hajahaton yang semakin marak di partingkian on. Alai martangiang ma hita, asa togu haporseaonta, asa diurupi Debata hita, jala unang lupa hita manjouhon Ibana, ai Ibana do pangurupi di ganup langkanta. Tuhanta ma mangaramoti. Selamat berjuang mempertahankan hidup di dunia ini untuk menuju hasonangan di ari marsogot rap dohot Tuhan i. Amin. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan di asi ni roham na mangaramoti hami, na hutangihon hami hatami. Pargogoi ma hami tongtong, asa benget hami mandalani ngolunami di hasiangan on. Asa ajari hami tongtong, huingot hami, adong do hasonangan di surgo na pinaradami. Unang gabe mabuk rohanami di hasiangan on. Unang gabe lalap hami ale Tuhan holan ala ni arta, ala ni hasangapon. Alai ajari ma hami tongtong ale Tuhan, manarihon ngolunami tu ari marsogot, asa boi hami taruli rap dohot Ho. Sahat tu Ho ma hami. Sesa ma dosanami, Di bagasan Jesus Kristus jalo ma tangiang nami. Amin.